Lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ tin kɔn ti laat kɛ rɔ̱diɛn ɛn walɛ. Jɔw ban liŋ kɛ nhiam banɛ ruac kɛ kui̱ ram min ca näk ɛn walɛ rɛy wec kä Juba kɛ cäŋ 14 kä pay 1 ruɔ̱n 2026. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi jadid gua̱a̱th ɛmɛ go̱r nɔ ji̱n bi subscribe mi kɛn subscribe. Ku channel ku jɛ support ban ruac mɛ ban jɛ liŋ kɛɛl. Lɛr nhiam ban liŋ ram mi dan ɛn ca näk ɛ wa ɛ government official nakä jɛ rɛy thurbilɛ. Thurbilɛ mɔ ɛ Land Cruiser. Ɛn thurbilɛ mɔ ni tëë cuŋä. Ca wut mɔ ca jɛ bar kä wɛr nyin tëëkɛ bar cop kɛ diɔ̱k jɛn guɛ jɛn ɣöö ca jɛ bar nhiamdɛ cɛ tɛth. Tɛth ci tɛth kɛ jɛ cɛ tɛth. Kä gua̱thdan la gɛr kiɛ la gɛr kɛ jɛ jɛn gua̱thdan cɛ tɛth thi̱n kä kudɛ bä tëëkɛ di ce̱tkɛ kɔaŋɛnɛ. Ram mɔ ka̱n kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ juɔ̱rändiɛn rɛy juri duno ɛ jäth ruac mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛmɛ dan ci tuɔɔk kɛ ɣöö jɛn ca jɛ target rɛy wec kä Juba gua̱a̱th ɛn dan ɛn cɔal kɛ Ilal. Ɛn ɛmɛ tuɔɔk rɛy wec kä Juba ɛn walɛ ɛ jɛn ɛn dan ɛn dɛɛ rɔɔdɛ ɛ mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ ci lɔc nɛn te ŋuan ɛ cɛ jath ɛlɔ̱ŋ. Ca jɛ kulɛ gɔ̱a̱r kä social media ɛn ɣöö nɛnɛ Juba is insecure. Government officials are turning on against themselves on broad daylight. This guy was killed few minutes ago. So nɛmɛ jɛn dan codɛ lat. Ɛ ram mɛ mi lat kɔn ɛmɛ ɛ ram mi ca näk ɛmɛni nɛmbär thurbiɛl dan nak jɛ kɛ jɛ. Ɛ tëë thi̱n kɛ ɛ live video ca jɛ näk rɛy thurbiɛl kä thurbiɛl ŋotdɛ gɛkä kanɛ lɛp. Ban jɛ kulɛ ŋa̱c yɔm dan lɛ rɔɔdɛ ni ɣöö ɛ ram do̱rändiɛn. Ɛ ja̱ŋ kiɛ juɔ̱rändiɛn ban jɛ ŋa̱c yɔ gua̱thdan ca full information ca jɛ nöŋ kɛ jɛ. Ɛ mɛ diɛn ban wee thi̱n ban wee kä kumɛ SPLA-IO. Kumɛ SPLA-IO ci kɛn order ci kɛn thop. Order ca yuɔr piny ɛ kɛn, ɛ kɛn go̱o̱r kɛn ɣöö kɛn dup diaal ɛ kɔn tin wee kä Juba go̱o̱r kɛn ɣöö ba kɛ gɛk ɛ kɛn. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bi SSPDF ba jɛ gak rɛy wec kä Juba. Ɛ kɛn go̱o̱r kɛn kumɛ SPLA-IO kɛ li̱w ɛn ɣöö dee kɛn direction ni diaal dee kɛn kɛ go̱o̱r ɣöö bi kɛn kɛ gɛk. Kɛn ɣöö dee kɛ mac wä kɛ kä Juba kɛ jɔwdan ca lat ɛ kɛn. Nɛmɛ report mi ben kumɛ SPLA-IO ɛ kɛn regime mɔ go̱o̱r jɛn ɣöö ba jɛ cuth. Tëëkɛ jɔw mi ca lat bä gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ram mi dan ɛn la spokesperson kä kumɛ SPLA-IO Pal Maidiaŋ. Tëëkɛ jɔw mi cɛ thop. Cɛ ruac ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn ɛ kumɛ Kiir Mayardit ɛnɔ gua̱a̱th ɛ dan ci koc ɛ tuɔɔk thi̱n kɛn ji̱ buɔ̱n diaal in kɔn in jek kɛ wal in tämɛ ci ka ji̱ buɔ̱n in kɔn in la dec ni SSPDF. Kɛn in kɔ̱kiɛn in kɔn in ca kɛp ci kɛ dec ni SSPDF ca kɛp ɛ kumɛ SPLA-IO tin go̱o̱r kɛn wäk bän ɣöö dee kɛ wɛl dee kɛn jek lo̱k kumɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö dee nɛy tin kɔn tin thop kɛ wal, dee kɛ ben kui̱c ɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Lo̱k lo̱k kɛn ɣöö wä ji̱ humanitarian wä kɛ gua̱thdan ɛn ca control ɛ kumɛ SPLA-IO nɛmɛ cɔl kɛn international community thi̱n. Ɛn ɣöö dee kɛn interfere kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee ji̱ humanitarian dee kɛ cop, ɛ gua̱thdan ɛn te ji̱ SPLA-IO tekɛ thi̱n, gua̱thdan ɛn te ji̱ buɔ̱n tekɛ thi̱n, ji̱ buɔ̱n ɛ SSPDF nɛy tëë kɔn te ca kɛp kɛ nɛy tëë kɔn te ca kɛp kä ji̱ SSPDF te kɛn kɛ buɔ̱t bä rɛy wecin wi̱nɛ mi jɔw mɛ mi cɔr a la̱t ɛnɔnɔ. Kumɛ SPLA-IO kɛɛliw ce̱t mɛn cia liŋ cɛ rɔ rialikä guäthni kɛ diaal. Dhɔr wi̱i̱ kä Unity State cɛ rɔ rialikä, Eastern Equatoria, Western Equatoria cik rɔ rialikä. Kɛnɛ dhɔr ɛmɔ mi cɔal kɛ mɔ ɛ Jonglei State, kä Pajut ce̱t mɛn cia liŋ ɛn walɛ ca lat ɛn ɣöö ko̱r mi di̱i̱t jaathin gua̱a̱thdan ɛn te ji̱ SPLA-IO tekɛ thi̱n cikɛ rom kɛ dec ni SSPDF ɛn walɛ. Banɛ more detail banɛ kɛ wä jek yɔ gua̱a̱thdan ɛn ci full information jɛ ben. Duŋni ɣöö tämɛ ŋot ko̱r jaathin ɛ kɛn kɔn wä nhiam go̱r ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ support bi subscribe kɛ ɣöö bi di diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Banɛ di puɔr in daan lo̱r rɔɔdɛ kɛ kui̱ ko̱r ci tuɔɔk walɛ banɛ jɛ liŋ kɛn kui̱ ram ɛn daan ɛn ca näk rɛy wec kä Juba ɛn ɣöö ɛ raan wecädiɛn kiɛ raan dhuaaradiɛn. Ban jɛ ŋa̱c yɔ Juba tëë cuŋ kä ce̱tkɛ mi naan cia liŋ kɛn puɔ̱ny ni ɛn government official kɛ ram daan ca näk ɛ raan government official. Banɛ more detail banɛ kɛ jɛ kɛ yɔ kɛ gua̱a̱th ɛn bee. Cu jɛ pär jɛ nɔ bi channel bi jɛ support ku subscribe. Ɛn bia tekɛ mal.